Gari sit jia. Tahi. Joining joi ka kivah hite. Chulai hi Najangte lou ahi. Najang village langa akimu khu Ainujang. Che Najang. Abon che kei la doh soh pai. Ka le ma ve. Ainujang village. Ainujang vangkho. Established 1924. Chulai ka hi jing. Ainujang. Chulai ka hi jing dan hi. Salam velo. Haosapi ka mui. Nilhah lang i morning. Nom e, thinglhang lam a chi le. Tension free. Wow, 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 wow. That's all. Ya, haosa te na ga lut nau te. Haosa te chu. Amen to te me. Nom e. Gari se. Tuni hi ani ni na, ni thum na hi tan. Adi sa ka je in tuin ka sem uvin. Ai ya, chila. Pa mi. Noi a mi ni ta pang. Pa in poi. Najang khoto gate ahin. Che hi set ji a, chi gari khu, lang gari khu ka ja u ahin. Chang ho kisuh ve pau in jong le. Ka chena ding mun ho ka lhung thei uvin, ka hung kile tauve. Go le dai la. Go le hiti chu, lampi ho chu an pai um lou hi jing. Chai la la dung mei mei jong hi, vet le. Camera hin, a ti lom lom. Che ti la kan sem chai diu ham. Ti hi lungdon um tai. Ti ta le kisem doh ta dem. Che kisem chai ta ka le in lang kijon thei lou ding. Gari khu ka cheni va se chu. Saturday ni a che ka hiuvin, Monday ni, Saturday, Sunday. Chulai a kikoi a, Monday ka hung kile uva. Ka sem pan u ahin part che hung thahpi uvin. Tahi, ka sem jing lai u hi. a disc ka ahi in, a disc ka to uvin. Hahsa mong mong e, phem ji jang um hi pe jing e. Jingkah pat a ka kipat u hitan, tu hi pung 2 lang hitan. Cha mechanics pa an aneh nai lou, ka sem chai tah a an ka neh lou de, tia hiti pon jing hi. Che hi U Jangphalun hi. Aneo vanga phala phala ma hi Ainujang haosapu. Ainujang haosapu gari ka man uva Mamung che ka hi ve. Na in tu hin ka sem doh uvin, thah fit ta ve. Dam le tu jingkah pat a ana kipan u hi. Tu hi pung 2, 2:38 lang hitan. Tu ka sen a kan sem chai chai u le. Na lang ka phah diu. Na pat a kan kithah pat diu. Lam ka lang kan jot diu ahitai. Chu chai lou ka chu. Gari se ta hi. Fit lai hi. Gari se ang kithopi o. Se Ainujang haosapu. Jangphalun. Ai khat ngai na lai ve to. Mino jong ke su poi. Na jang papu hin cha le neh thei in pu piu hi. Ma jong hi han hi vang e fal a fal hi. Kipa mong mong e, tu chung vang. Mi ka ha suboi le jing ve, i ngailu diu mi tampi um in, amaho jal a hi. Kin le dong ho kisufel, gari ho kisem doh hi. Jan jan hi ong le in lang hin jot di dan ahitai. Damsel in gari ka sem chai uvin, tua hi Najang upa pu in taona i manpi diu. Kong kipat doh diu ahitai. Loupi chungnung hijing ka Pathen he Pa, na lungset le na ngailutna kidang tah a mai ka chan uvin. Nikhon Pakai, van leiset ka leng lim jong jong tuni nikhon chulai muna gari a sem muna, tuni a sem jou thei a nei koi uva. Tua kikhen thei dinga nei koi nau chunga nangma kahin thangvah kit in ahi. Hijing ka Pau Pathen, Pu Hingpu Jesu Christa min in na koma kahung tao jo ahi. Amen. Amen. Chulai hi, hung le photo hi, kahung kileo. Inlang kan jot ko ta cha hung tha thi hi. Gari jong dis kiti chai hi, kan hi chai hi. Chai kan hi. Oh, jot ni hi. Nasai, nasai. Kipa mong mong e. Hei doh ta ve.